Hi, my name is Catrìona Lexy Campbell and I am a writer. I've been writing for many years now, primarily in my native Scottish Gaelic, and I began writing novels when I was really quite young, mainly because I wanted to write things for my age group and for people who just wanted something quite easy to read, something quite fun to read. So this is the first book that I wrote for adults, and it's called Samhraidhean Dìomhair, which means Secret Summers. And it's a story about a group of friends who are reunited after many years. They've kind of split apart from one another following a tragic incident that took place in their childhood. And they're brought together by one of the group getting married. So this is the opening of the book, or early on in the book, I should say. And what's happening here is a friend is phoning her other friend to let her know that this wedding is going to take place. This piece jumps around in time a little bit, so I will tell you when each section is happening. An t-Eilean Sgitheanach, Diluain, 7:30 sa mhadainn. The Isle of Skye, Monday, 7:30 in the morning. Chuir Mona dà phìos lof dhan toaster agus sheall i ris a' ghleoc air a' bhalla. Choisich i tarsainn a' chidsin, ach stad i leth slighe, chrath i a ceann, agus chaidh i air ais dhan toaster. Thug i truinnsear a-mach às a' phreas agus ìm às a' fridge. Chuir i air an coire agus sheas i na leth-chadal a' coimhead air an t-solas bheag dhearg a bha air a taobh. Bha i cleachdte ri bhith ag èirigh tràth sa mhadainn leis an dithis bhalach bheag, ach cha robh i air mòran cadal fhaighinn. Cha do mhothaich i dhan cheò a bha a' tighinn bhon toaster, gus an robh am fàileadh na coinnleanan agus gus an robh an dà phìos cho dubh ris an t-sùich. Le èigh, shad i iad air an làr agus thug i cic dhaibh a dh'fhàg iad ann am basgaid Larson, an cù mòr molach aca. Bha e cho snog agus cho sèimh nuair a bha e na chuilean, ach a-nis bha e ag iarraidh barrachd rùm na duine sam bith eile san taigh. "Mhamaidh, toast!" Bha Craig na shuidhe san doras, fhalt clèigeanach agus loidhnichean air a chasan bheaga reamhar a dh'fhàg nam plaidichean. "Bha tubaist aig Mamaidh leis an toast. Thalla thusa air ais dhan leabaidh. Thig mi suas le toast dhut ann am mionaid." Bha am facal mu dheireadh air a lugadh ann am meuran domhainn, agus rinn Craig lachan a' coimhead ri mhàthair. "Craig, suas, now!" Dh'fhàs a shùilean donn cruinn mar dà thruinnsear, agus chaidh e na ruith air ais suas an staidhre. Choinnich i e ag innse dha bhràthair gun robh Mamaidh a' dèanamh toast dha Larson, agus gum feumadh iadsan feitheamh, agus gun do rinn i meuran mòr agus, "Ah! Mamaidh! Fhuair Stuart mi!" Mar bu trice, chuireadh i stad air seo, ach cha robh de neart aice an dithis aca slaodadh bho chèile an-diugh. Co-dhiù, bha i cinnteach gun robh e na b' fheàrr leigeil leotha na h-argamaid an seo a chur ceart iad fhèin. 'S e sin a rinn a màthair-se leatha fhèin agus le bràthair, agus bha iadsan cho faisg 's a ghabhadh. B' ann air sgàth sin a dh'iarr Stevie oirre seo a dhèanamh. B' ann air sgàth sin a bha i a' dol ga dhèanamh, ged nach robh e a' toirt toileachas sam bith dhi. Bha e cho coltach ri bràthair dèiligeadh ri trioblaid mar seo. Lorg òinseach air choreigin a nì na rudan duilich, mì-chomhartail dhut. Cuir fòn gu Mona, 's e pushover a th' innte. Thàinig srann bhon rùm-suidhe. Bha i fhèin agus an duine aice air dealachadh bho chionn sia mìosan, ach bha e fhathast na chadal air a' chouch. Bha fhios aice gun robh e duilich taigh a lorg air an eilean a bha faisg air a' chloinn agus air obair, ach bha sia mìosan ro fhada. Nuair a dhealaich i bhuaithe, cha robh dùil aice fhaicinn a h-uile latha, ach bha e an sin fhathast. Bha e mar sgian a' dol tromp, a' cluinntinn anail socair cadalach, a chleachd a bhith ri taobh gach oidhche. "Tha thu a' leigeil leis an taigh agad a chleachdadh mar B&B," thuirt a bràthair rithe le osan. "Can ris nach e halfway house a th' ann idir. Co-dhiù, tha rudeigin agam ri innse dhut, agus tha feum agam air fàbhar." Dùn Èideann, Diluain, 7:45 sa mhadainn. Edinburgh, Monday, 7:45 in the morning. Dè fuaim a bha siud? An alarm a-rithist? Cha b' e. Oh no, a fòn. Dè an uair a bha e? An robh i air cadal tron alarm? Damn, damn, damn. Bha i na dùisg mar an dealanaich. Sheall i ris a' ghleoc agus lìon i le faochadh. Cha b' e a h-obair a bh' ann ma-thà, ach cò bha ga fònaigeadh aig 7:45 sa mhadainn? Cha bhiodh duine de na caraidean aice cho amaideach 's gum fònaicheadh iad aig an àm eagalach seo. Agus cha robh a màthair ag èirigh gu meadhan-latha bho dh'fhalbh Benoit air ais dhan Fhraing leis a' chuid as motha den airgead aice. Cò eile a bhiodh ann? "Hello. Could I speak to Mary Ellen MacLeod, please?" thuirt guth mì-chinnteach. Ged a bha bliadhna bho bhruidhinn i rithe, dh'aithnich i an guth socair ud mar nach robh mionaid air a dhol seachad. "Hi, Mona, mise a th' ann. Faodaidh tu sgur dhan a' Bheurla." "Mary Ellen. 'S fhada bhon uair sin. An e executive a th' annad a-nis?" An toiseach, nuair a bhruidhneadh daoine rithe mu h-obair, chrathadh i a ceann, agus dh'innseadh i dhaibh nach robh innte ach assistant ann an oifis. Chan èisteadh iad. "Màiri againne, cho modest," chanadh iad le gàire. Mar gun robh barrachd fios acasan mu beatha na bh' aice fhèin. An dèidh greis, sguir i dhan cheartachadh. Leig i leotha smaointinn gun robh i na bu dòigheil agus na bu tharbhachail na bha i. Uaireannan, cha mhòr nach creideadh i a' bhreug bheag bhòidheach seo i fhèin. And the next bit is after the phone call has taken place. Dùn Èideann, Diluain, 8:45 sa mhadainn. Edinburgh, Monday, 8:45 in the morning. Chì Màiri Ellen air oirnn na leapa. Tha i sna gunna oidhche, a' smocaigeadh. Cha robh i a' strùcadh sa chopan tì a bha i air dèanamh dhi fhèin an dèidh dhi am fòn a chur sìos. Bha i air innse dha h-obair nach robh i gu math agus nach biodh i a' tighinn a-steach an-diugh. Ged nach robh càil ceàrr air a corp, bha làn fhios aice nach b' urrainn dhi obair. Bha gach ball de corp trom, gach gluasad slaodach duilich, a ceann 's a cridhe falamh. Chuir i an cigarette gu beul, dhan ashtray agus air ais gu beul. Bha a faireachdainnean mar teine timcheall oirre, a' dòrtadh bho stamag 's bho broilleach agus a-mach às na cluasan aice, a' cur nan cad agus a' bristeadh ann am pìosan beaga deàlrach air a beulaibh. Ach bha i fhèin balbh nam measg. Cha robh ach còig facail a' snàmh na ceann. Tha Stevie a' dol a phòsadh. Bha an còmhradh air còrdadh rithe gun uair sin. Cha robh i air bruidhinn ri Mona bhon turas mu dheireadh a bha i aig an taigh, ach bha sin air a bhith neònach. Bha cianalas a' tighinn oirre, a dh'atharraicheadh i mar chnap no slugan. Bha iad cho coltach ri chèile san teaghlach ud. Beothail, èibhinn, làn dòchais ann an suidheachaidhean a chuireadh daoine eile às an rian. Chitheadh i gàire a bràthar ann an aghaidh Mona nuair a bha i a' bruidhinn, agus cha mhòr gum b' urrainn dhi anail a tharraing. Tha Stevie a' dol a phòsadh. Cha robh i air cluinntinn mòran an dèidh sin. Thuig i gun robh e dìreach air coinneachadh ri Shirley no Sharon no ge bith dè an t-ainm a bh' oirre, agus gun robh ise airson pòsadh air an eilean acasan. Bha Stevie airson gum biodh Màiri Ellen ann. Cha robh fhios aice carson. 'S dòcha 's ann a' sealltainn dhìse gun robh esan ceart gu leòr às a h-aonais. An aon rud eile air na chuimhnich i, 's e gun robh Iain Alasdair a' tighinn chun na bainnse, agus cuideachd Chrissy Klein. 'S dòcha gun deidheadh i ann dìreach airson an t-seod fhaicinn a-rithist. A h-uile duine aca còmhla. Na caraidean a b' fheàrr a bh' aice riamh. Agus bha Stevie a' dol a phòsadh. So that's how the book starts. It begins with this phone call where Mona tells her friend Màiri Ellen that Stevie, her brother and Màiri Ellen's former boyfriend, is getting married to somebody with whom they're not familiar. And it kind of sets off a spiral of events where the characters are forced to confront secrets that they've been keeping for a long time. And there's really five characters that the story works around. And one of those characters is called Chrissy, who is a very famous singer in America. And I enjoyed writing about this character because I liked having a Gaelic-speaking character who has a life that maybe we wouldn't normally associate with that, you know, with the language, is to be a big Hollywood star. And the other character is called Iain Alasdair. So this bit is about Iain Alasdair coming home following the death of his grandmother. So it's the first time he's come back to his house since she's passed away. And we hear a little bit about Iain Alasdair's backstory, that his parents died in a car accident and that he was raised by his granny Maggie, and that her house became kind of the epicentre for the young people to gather when they were kids, and was part of the reason why they all became so close. So, An Eilean Sgitheanach, Diciadain, 8:30. The Isle of Skye, Wednesday, 8:30. Dhùin e an doras air a chùlaibh, agus shad e na h-iuchraichean dhan bhobhla a bha air a' bhòrd bheag anns an talla ri taobh a' fòn. Chroch e a chòta às a' phreas agus chaidh e a-steach dhan chidsin. Cha robh an teine anns an aga thuige agus bha truinnsear fhathast anns an t-sinc. Dh'fhosgail e doras an sgoilearaidh agus thog e am peile às an robh an gual a' dol. Cha robh an taigh a' faireachdainn ceart nuair a bha e fuar. Chan fhairich an taigh seo ceart tuilleadh, smaoinich e ris fhèin, agus chaidh e a-mach gu cùl na taighe. Bha an latha seachad, ach bha fhathast beagan blàths ann. B' e oidhche chiùin a bh' ann, ach bha cri na làmhan agus mhothaich e le iongnadh gun robh fhiaclan a' bragadaich ri chèile. Lìon e am peile cho luath 's a b' urrainn dha agus chaidh e air ais a-steach dhan taigh. Choinnich Ceiteag e, a' tighinn tron doras eile às a' chidsin. Shad i a gàirdean an timcheall air agus thòisich i a' gal. Ò, Iain mheudail, ò, a thruaghain, tha mi cho duilich. Le beagan mì-chinnt, chuir e a gàirdeanan mun cuairt oirre, ach cha mhòr gun robh e a' srùcadh innte. Dh'fhairich e na deòir a' tighinn tro lèine, ach cha bu duilich dha gluasad bhuaipe. An dèidh mionaid stad i agus thòisich i ag obair air a sròin le nèapraig. 'S e creutair beag càilear a bh' innte. Bha an coltas oirre gun robh i brèagha nuair a bha i na b' òige, ach bha an aois agus triùir chloinne air cuideam a chur air a tóin agus a mionach agus air a h-aghaidh fhàgail lurgach. Thàinig i an toiseach nuair a chaidh Iain dhan oilthigh, agus ged a thuirt iad gum biodh iad ceart gu leòr às a h-aonais nuair a bha Iain aig an taigh, bha i ann a h-uile latha bhon uair sin. Bhiodh i a' bruidhinn ris a' chailleach gun sguir agus ag innse naidheachdan a' bhaile dhi. Nuair a thuirt Iain rithe gun robh a sheanmhair cho bùird ri cnoc, thuirt i ris anns an dòigh shunndach a bh' aice anns a h-uile suidheachadh gun robh fhios aice. Ach tha i fhathast ag èisteachd an dèidh sin, a bhalaich, agus cuimhnich thusa air. Rugadh Iain Alasdair ann an stoirm, ri taobh an rathaid, le cuideachadh bho pharamedic, air oidhche fhuar ann an 1979. Chleachd a mhàthair na bha air fhàgail de neart innte gus an leanabh a thoirt dhan t-saoghal, agus cha chuala i ach aon rann bhuaithe mus do dh'fhàg a h-anail a corp. Bha athair air bàsachadh 20 mionaid na bu tràithe nuair a bhuail a cheann ris a' chuibhle. Sheall am fiadh ris an uabhas a bha mu choinneamh agus ruith e air ais gu na beanntan. Cha thuigeadh e gu bràth gun do bhàsaich dithis airson gum biodh esan beò. Bha Maggie Crawford air an ospadal a ruighinn aig 3 uairean sa mhadainn, a' cluinntinn gun robh an nighean aice 's a mac-cèile marbh agus gur e seanmhair a bh' innte. Bha an dotair òg inntinneach air innse dhi ann an guth socair gur e balach beag a bh' ann. Your daughter was very strong to the end. She worked very hard to save her baby. The child will be released into your care unless you wish to consult other relatives. There is always the possibility of adoption or... Ghabh Maggie anail dhomhainn agus phriob i na deòir bho sùilean. He's my grandson, he'll live with me. There's no one else. Thug i taing do Dhia gun tug e dhi an leanabh seo, ged a dh'fhalbh e leis an leanabh aice fhèin. Thug i Iain Alasdair Crawford MacBride air. Iain, an dèidh an duine aice a bha air bàsachadh o chionn dà bhliadhna, Alasdair, an dèidh athair Stuart, a mac-cèile, agus an dà shloinneadh mar chuimhneachan air a phàrantan. Bha i 60 an uair sin agus cho làidir ri each, ga choimhead dòigheil a' cluich, dh'fhairich i truas ga lìonadh leis cho uabhasach 's a bha toiseach a bheatha. Aig 3 bliadhna, bha e fhathast neoichiontach dhan tubaist, ach cha robh fada gus an do thòisich na ceistean. Granny, tha Mamaidh agus Dadaidh aig na balaich eile. Càit a bheil a' Mhamaidh agus an Dadaidh agamsa? Dh'inns i dha an sgeulachd air fad air a chuala e breith nuair a bha e 4. Dh'èist e, a shùilean air an làr fad an t-siubhail agus a làmhan beaga a' tarraing air bonn a gheansaidh. Thug i dha dealbh dhen dithis aca agus choimhead e ris fhad 's a bha i a' bruidhinn. Nuair a bha i deiseil, rinn e osan bheag agus sheall e rithe. Tha falt Mamaidh mar am falt agamsa, nach eil? Tha, mo eudail. Ach 's dòcha gum fàs e nas dorcha mar falt Dadaidh nuair a dh'fhàsas tu mòr. 'S dòcha. Sheall e ris an dealbh a-rithist. Ach tha mi an dòchas nach fàs. Tha falt Mamaidh buidhe. 'S toil leamsa buidhe. Cha tuirt e an còrr. Chuir e an dealbh na phòcaid agus gheàrr beulaibh an teine. Bha am falt bòidheach mìn aige orains ann an solas an teine, agus chitheadh i na lasaran na shùilean, nach robh cho neoichiontach tuilleadh. Thuig e an là ud gun robh droch rudan a' tachairt do dhaoine snog gun adhbhar sam bith agus nach gabhadh stad a chur orra. Ann an dòigh, chuidich seo nuair a thòisich Maggie a' fàs tinn. An toiseach cha robh ann ach rudan beaga. Cha bhiodh cuimhne aice càit an robh na h-iuchraichean. Dh'fheumadh tu bruidhinn beagan na b' àirde, ach air madainn Diluain ann an 1992, cha do dh'èirich i airson Iain a thoirt dhan sgoil. Nuair a chaidh e a-steach dhan rùm, bha i air suidhe an àirde san leabaidh. Rinn i gàire shocair ris. "An urrainn dhut a dhol dhan sgoil leat fhèin an-diugh, m' eudail? Tha mi eagalach sgìth." "Okay, Gran." Thuirt e cho aotrom 's a b' urrainn dha, ach chunnaic i am feagal a bh' air. "Tha mi all right," thuirt i. "Ach, a Ghranny, tha e leisg. Thalla thusa dhan sgoil." Bha i na suidhe shìos an staidhre nuair a thill e, agus thàinig faochadh air mar tuil. Cha robh duine eile aige san t-saoghal, agus cha robh fhios aige dè dhèanadh e nam bàsaicheadh ise cuideachd. Bha an còrr dhen latha àbhaisteach gu leòr, ach b' e sin an turas mu dheireadh a dh'èirich Maggie leatha fhèin. Bha Iain airson fònadh an dotair, ach ghabh Maggie grèim teann air a ghàirdean agus thuirt i ris ann an guth cruaidh, "A bheil fhios agad dè thachras ma dh'fhònaicheas tu an dotair? Bidh mise ann an dachaigh na h-uaighe pìos mus seall thu riut fhèin, agus bidh thusa còmhla ri strainnsearan air choreigin, agus chan fhaic sinn a chèile ach a h-uile dàrna seachdain, agus bidh mise cho làn phiollaichean 's nach aithnich mi thu. An e sin a tha thu ag iarraidh?" Chrath a cheann. "Ceart ma-thà. Nì sinn a' chùis." Agus cha tuirt e facal eile mu dheidhinn dotair no ospadal. Bha Iain a' glanadh an taighe, còcaireachd a' bhìdh, a' falbhachadh a' bhedpan, agus ga cuideachadh a' coiseachd beagan a h-uile latha gus nach biodh lot an laighe oirre. Mu dheireadh, bha i bodhar anns a' chluais chlì, agus bha gluasad sam bith duilich dhi, ach chùm Iain air co-dhiù, bagairt de theaghlach ùr ga chumail air a chasan. Bha e cinnteach nach robh fios aig duine gun robh seo a' tachairt, oir rinn e a' chùis air cumail le obair sgoile, ged nach do rinn e cho math 's bu chòir, agus cha robh mòran charaidean aige. Bha e sàmhach, oir bha e sgìth, agus bhiodh a' chlann sa sgoil a' seinnsearachd mu dheidhinn. Cha robh na burraidhean ag obair air ge-tà. Bha fiù 's fios acasan gun robh trioblaid gu leòr aig a' bhalach seo. An aon duine ris an do bhruidhinn e, b' e Stevie. Bha iad a' suidhe ri taobh a chèile ann am Beurla agus eachdraidh, agus an dèidh greis dh'inns Iain dha carson nach robh e ag iarraidh duine a thighinn dhan taigh aige. Cha robh mòran a bharrachd air sia mìosan air a dhol seachad bho bha Maggie air gabhail ri leabaidh, ach bha Iain a-nis a' tuigsinn nach robh dòigh gun leigeadh na seirbheisean sòisealta leis cumail air a coimhead às a dèidh. Ge bith dè cho math 's a bha e a' dèanamh, cha robh e ach 13 agus fhathast na bhalach beag. Dh'inns e dha Stevie mu na pàrantan aige, agus mun eagal a bh' air gum biodh aige ri sheanmhair fhàgail agus a dhol a dh'fhuireach còmhla ri foster family. Bha na faclan fhèin a' cur crith troimhe. Cha robh fada gus an robh Stevie a' tighinn a chèilidh air a h-uile latha. Uaireannan le deoch làidir a ghoid e bhon phreas, agus uaireannan le cigarette no dhà. Bhiodh iad a' smocadh anns an sgoilearaidh, oir cha robh càil ceàrr air sròin Maggie. Agus an dèidh smùid bheag a ghabhail, chuidicheadh Stevie e le obair taighe. Bha Iain gu math annasach. Bha e a' bruidhinn slaodach, faiceallach, ann am faclan fhada, ach bha e èibhinn leis. Bha na bliadhnaichean còmhla ri sheanmhair air fhàgail làidir, glic, ach aig an aon àm neoichiontach. Cha robh esan a' siubhal nan sràidean tron oidhche le chomharsan. Cha robh e deònach duine a leigeil ro fhaisg, oir 's dòcha gun innseadh iad dha cuideigin mu sheanmhair. Cha robh e air rudan a bha àbhaisteach aig aois a dhèanamh, a' feuchainn deoch làidir no cigarette aig cùl na sgoile, a' cluich spin the bottle agus a' feuchainn ri do làmh a chur air tùin ann am preas. Toirt air do charaid faighneachd dha nighean an robh ise ag iarraidh falbh còmhla riut agus a' dealachadh bhuaipe ro dheireadh an latha. Bha e air rud no dhà fhaicinn air an telebhisean anmoch dhan oidhche, ach an taca ri òigridh a' bhaile, bha e fhathast na leanabh. Nuair a thòisich Stevie a' bruidhinn ris, dh'atharraich a h-uile càil. Chuir sinn fòn dhan ospadal nuair a thòisich i a' cur a-mach, ach bha i air falbh mus do nochd an ambulance, thuirt Ceiteag, nuair a fhuair i grèim oirre fhèin. Bha i a' faighneachd air do shon. Cha do fhreagair e. Bha a dhruim rithe agus a shùilean air an teine nach robh a' gabhail. Bha a sheanmhair air sealltainn dha 1000 uair mar a thogadh tu teine, ach cha robh e math sam bith air. Nuair a chaidh e dhan oilthigh, fhuair iad central heating, agus an dèidh sin, 's e Ceiteag a bha a' cur thuige an teine. "A-mach às an rathad, cha ghabh e gu bràth mar sin," thuirt Ceiteag ag èirigh. Ghluais i air falbh bhon teine le tùin agus thòisich i ag obair am measg an tùich agus na pìosan pàipeir. Chaidh Iain dhan t-sèithear, far an robh i air a bhith na suidhe agus cha tuirt an dàrna duine aca càil gus an robh an teine air gabhail. Beò agus blàth ann am fuadaireachd an taighe, a' cur às dha fàileadh a' bhàis. Fìrinneach nach tog teine, thuirt Ceiteag mu dheireadh le fiamh a' ghàir. 'S beag an iongnadh nach eil girlfriend agad. Sin agaibh e, ma-thà. So that was a couple of extracts from Samhraidhean Dìomhair, which, as I said, was the first novel that I wrote for adult readers. And in the time between that and my next novel, I wrote a lot for children and also for learners. And as I say, my books, my aim was always to write in a way that was accessible, in language that people could quite easily understand, that felt quite light, and to give people that kind of option in their reading in Gaelic. So the next book that I wrote was this one, and this is called Cluicheadairean, which means players. And it is a book about a family, really. I tend to kind of gravitate towards family stories and stories about kind of interpersonal relationships. And this particular story is about a father who's a doctor, and he has been having a clandestine affair, which sets off a chain of events which causes, you know, devastation to himself and his family. But it's also the story about a young man who is an exceptional football player and who is also coming to terms with the fact that he's gay and the kind of difficulty in those two things, that quite often, it can be quite difficult to be a footballer and to be out as a gay person. So that's partly what the story is about as well. So I'm gonna read you a couple of wee extracts from this. A fair bit about this is about, you know, it's about bullying and it's about the difficulties of growing up in a small town, when you stand out for reasons that you can't help. So the main footballer character is called Chris, and his boyfriend is called Ben, but Ben is kept secret, and he's not allowed to tell that they have this relationship. There's a fair bit of English in this bit, so hopefully won't need too much translation. Oh, and also I should probably say at this point that there is some bad language in this book. So hopefully that's okay. I'm not sure if I should be bleeping it out. Okay, so I do apologise for the bad language, but it is in context. Okay. So in this bit, Ben is asking Chris why they can't tell the truth about their relationship. Cha robh e a' tighinn ma-thà. Shaoil le Ben gum bu chòir dha a bhith cleachdte ri seo, ach bha e an-còmhnaidh a' faireachdainn mar a' chiad turas. Na bu mhiosa fiù 's, oir bha an gaol aige a' dol na bu domhaine le gach mionaid a chuireadh iad seachad còmhla. Uaireannan, b' ann an sgàth a' theaghlaich no ball-coise a bha aige ri falbh. Cha robh sin cho dona. Ach nuair a dh'fhalbhadh e le na balaich ud, the boys, the lads, the guys, bhiodh e a' faireachdainn tinn. Gun tàg e Russell am beathach ud roimhesan. Bha Ben a' tuigsinn, bha e air cantainn gun robh mìle uair, ach bha e ga ghortachadh a dh'aindeoin sin. Cha robh Chris coltach ri Russell ann an dòigh sam bith, ach bha aige ri toirt a chreids. Cha robh Ben air faighneachd dha ach aon turas am faodadh e an fhìrinn mun deidhinn innse dha daoine. It'll be awful at first, but after a while, after a while, after a while, are you insane? Do you know how many openly gay professional footballers there are? Well, there must be a few. None. Not one. In fact, the only one I ever heard of killed himself. Well, you could change that, though. You could... I could what? Christ, Ben, you don't have a clue. The other guys would torture me. Do you think they'd be all right with some queer showering with them? I know for a fact they wouldn't. Bha aodann air fàs dearg, a làmhan teann ann an dà dhòrn. And even if I could handle them, and I'm not saying I couldn't, there's the terraces. Do you know what they chanted at Sol Campbell? Of course not. Who's Sol Campbell? He's big, he's black, he takes it up his crack, Sol Campbell. Sol Campbell. Oh. And he's not even gay. Oh. Yeah. Oh. So don't ask me again, all right? We can still be together, but I need to be a football player. It's the only thing I'm good at. Please try to understand, Ben. Cha b' urrainn do Ben a dhìochuimhneachadh. Thug e pòg dha agus chaidh còmhradh sam bith mun chùis seachad. Bha Ben a' tuigsinn. Cha b' urrainn do Chris a bhith beò às aonais ball-coise, agus cha b' urrainn do Ben a bhith beò às aonais Chris. Sin an suidheachadh ris an robh aige ri dèiligeadh, agus bha e ceart gu leòr a' chuid as motha dhen tìde. Gus an cluinneadh e gun robh aige ri feitheamh air sgàth Russell. Cha robh duine san t-saoghal na bu chudromaiche dha na Chris, ach cha robh duine a bha a' cur feagal air mar Russell Richards. So the next bit I'm going to read is about Ben's kind of early time in school, and it also gives a bit of an overview of the kind of town that they live in. So Chris, his boyfriend, and Russell come from the quite wealthy part of the town. They come from quite well-off families. Ben comes from a family that was formerly quite well-off, but lost all their money and now live quite a poor life and don't have very much. So this is a little bit about his childhood and the relationship that he has to Russell, who's Chris's best friend. So there's this kind of triangle between the three of them that kind of works all the time, where Russell is constantly a bit of a looming threat. And this is where that particular relationship begins. Bha cuimhne aige fhathast air a' chiad latha san sgoil ùr. Bha a phàrantan air gluasad leis fhèin 's a phiuthar mhòr nuair a bha e 8 bliadhna a dh'aois bho bhaile beag air oir Shasainn. Bha e air a dhol gu sgoil phrìobhaideach gun uair sin, agus bha na riaghailtean teann 's a' chlann eile sàmhach, dìcheallach. Cha robh e deiseil airson sgoil no baile ùr ann an dòigh sam bith. B' e baile ann an dà leth a bh' ann an Àird na Cloiche. Fo sgàil nam beanntan air an taobh an iar, bha na daoine beartach a' fuireach, na taighean mòra aca a' coimhead sìos air a' chòrr dhen bhaile. Air beulaibh gach fear, bha dhà no thrì chàraichean a' gleansadh, fiù 's nuair a bha an adhar làn sgòthan. Nuair a chunnaic Ben iad an toiseach, bha e cinnteach gur ann an sin a bhiodh iad a' fuireach. B' e an t-sràideag a' chiad rud a bhuail air. Bha na taighean cho faisg dha chèile. Bha taigh Ben anns a' phàirt dhen bhaile a bha air a thogail anns na seachdadan, agus cha robh e air atharrachadh mòran bhon uair sin. Bha na taighean semi-detached beag agus fuaraidh, agus cha robh aon dhiubh le gàrradh nach robh làn truileis. Bha an t-aon taigh aig na Baxters leis fhèin ann am meadhan achadh. San taigh ùr aca, chluinneadh iad na nàbaidhean tron bhalla. An uair sin thòisich e a' mothachadh nach robh am biadh no na toys a bha e a' faighinn cho math tuilleadh. Bha a mhàthair air a dheise-sgoile fhaighinn an-asgaidh bhon sgoil, agus cha robh càr aca tuilleadh. Mun àm a thòisich e san sgoil, bha e air ionnsachadh gun robh athair air a h-uile sgillinn a chall, agus bha iad a-nis am measg nan daoine bu bhochd sa bhaile. Choisich e tron gheata, le baga leathair fo ghàirdean agus litir dhan tidsear mu na h-allergies aige. Cha mhòr gun robh a chas air an raon-cluiche nuair a bha sùilean geur Russell air a lorg. Thionndaidh e agus sheall ann. Bha sùilean Russell dorcha donn agus beò leis an olc. Cha b' urrainn do Ben coimhead air falbh. Chùm iad a' gluasad, a chasan steigte ris an talamh. Thòisich Russell a' coiseachd a-null thuige, agus smaoinich e airson diog gur dòcha gum biodh e na charaid dha. Bha e gu dearbh a' coimhead gu math toilichte fhaicinn. Dh'fheuch Ben ri gàire a dhèanamh, ach chan obraich a dh'aodann. "What's wrong with your face?" Sheas Russell air a bheulaibh agus sheall e sìos air. "It's nothing." "So why is it bleeding?" "What? It's not." Agus thug e dòigh dha mun t-sròin. Chaidh Ben a radharc agus a chasan. Thuit e le brag gu talamh cruaidh saimeant, fuil a' sruthadh sìos a aodann. Dh'fhairich e mar gun deach ùine seachad, mus do thuig e na bha air tachairt ris, agus thòisich a shùilean a lìonadh le deòir. Lùb Russell sìos agus bhruidhinn e gu sàmhach na chluais. "If you grass me up, I'll get you." Choisich e air falbh, agus chuala Ben ag èigheach, "I think that boy fell over, miss." Cha do dh'inns e dha duine. Bha a' chlann eile air faicinn na thachair, 's cha tuirt iadsan càil a bharrachd. Bha feagal air a h-uile duine bho Russell. Agus fhathast, cha chanadh duine facal na aghaidh, ged nach robh na bliadhnaichean ach air a dhèanamh na bu mhiosa. Bha Ben cinnteach gun robh e air barrachd ùine a chur seachad a' smaoineachadh air Russell na air duine sam bith eile, fiù 's air Chris. Bha e air a bhith na cheann bho mhoch gu oidhche airson naoi bliadhna. A' chiad rud air an smaoinich e sa mhadainn, 's an rud mu dheireadh mus caidileadh e. Bhiodh e tric ag aisling mu dheidhinn. Mura biodh gun robh a h-uile smuain dubh leis an eagal, bhiodh e gu math coltach ri gaol. So that is the kind of, I suppose, the driving relationship of the book is this kind of relationship between the boys and as they sort of try to kind of come to terms with who they're becoming and who they're going to be in the future as they kind of move to leave school. But while all that's going on, the father of the family, Sam, has been having this kind of clandestine affair. He's been sneaking out at night, and in order to keep his very light sleeper of a wife from noticing what he's been doing, he's been drugging her, and he's access to medication because he's a doctor. What he doesn't know is that his daughter Millie, who's the youngest in the family and is Chris's sister, has been spying on him. Millie's little, she's only 8, and she wants to be a detective. So Millie has been keeping track of his movements without fully realising exactly what's been going on. So this is Millie, and I have to say she's something of a bit of a light relief character in among all the other dreadful things that happen in this book. So this is Millie. Chrùb Millie aig an uinneig a' coimhead a h-athar. Bha e a' dol a-mach air an oidhche a-rithist. Sheall i ris a' ghleoc. Cairteal gu meadhan-oidhche. Uill, bha seo a' dol dhan an leabhar. Chaidh i chun an deasg aice, agus dh'fhosgail i am padlock a bh' air an dràr le iuchair a bh' aice ann an seann phaidhir bhrògan. 'S e àite math a bha sin son rudan fhalach. Bha Millie math air rudan fhalach, agus bha i an-còmhnaidh ag atharrachadh na h-àitean aice. Dh'fheumadh tu bhith ceum no dhà air thoiseach air càch. Bhon dràr, thug i a-mach an leabhar-sgrìobhaidh pinc, peanna dearg agus torch bheag. Shuidh i aig an deasg agus dh'fhosgail i an leabhar. Thug i mionaid a' sealltainn ri gach duilleag mar neach-ealain a' rannsachadh a h-obrach. Air a' chiad duilleag, bha sgrìobhte ann an litrichean mòra a' lìonadh a' pheidse, "Millie A. Morrison, Detective!" exclamation point. Thionndaidh i an duilleag. Bha tiotal air an tè seo. Case a h-aon, Daddy, brackets, Sam, aois 39, dotair. Tha Dadaidh air a bhith a' dol a-mach anns a' chàr leis fhèin, gun mise, no Chris, no Mamaidh air an oidhche. Seo a h-uile turas a tha mi air fhaicinn a' falbh. Dihaoine, 21 an Gearran, Dimàirt, an 3mh latha dhen Mhàirt, Diciadain, an 11mh latha dhen Mhàirt, Disathairne, 21 am Màirt. Chum na làithean oirre airson dà dhuilleag. Agus ged a bha làmh-sgrìobhaidh Millie gu math mòr, chunnt i 25 uile gu lèir. Aig bonn na duilleig, chuir i date an latha. Disathairne, an 2na latha dhen Chèitean. 26. Thionndaidh i an duilleag, agus air an ath pheidse, bha i air sgrìobhadh liosta de cheistean. Càit a bheil e a' dol? Carson a tha e a' dol ann cho late? Carson nach eil e ag innse dha Mamaidh? An e spy a th' ann? Cha robh freagairt aice airson na ceistean fhathast, ach bha an liosta làithean a' fàs na b' fhaide. Dhùin i an leabhar agus chuir i air ais dhan deasg e. Ghlas i am padlock agus chuir i an iuchair san toll a bh' ann am babhsta na leapa. 'S e àite math a bha sin airson rudan fhalach cuideachd. Bha Millie math air rudan fhalach. Na b' fheàrr na Chris co-dhiù. Lorg i an iris Crossdod furasta gu leòr. Really? Cha robh i anns an rùm fiù 's mionaid. Ma bha Chris airson cumail bho Mhamaidh agus Dadaidh gum bu chaomh leis balaich lurmach, bu chòir dha a bhith air faighneachd dhìse. Bhiodh ise air àite math a shealltainn dha. Ach fon an leabaidh, for goodness sake. Lorgadh duine sam bith e sin. An toiseach, smaoinich i gur dòcha gur e case eile airson Millie A. Morrison Detective exclamation point a bh' ann. Ach dh'atharraich i h-inntinn. Anns a' chiad àite, cha robh fhios aice dè eile a bha ri faighinn a-mach. Bha Chris homosexual. Sin am facal a chuala i air an telebhisean, agus aon turas thuirt Scott Donaldson e ris an tidsear, ach cha robh fhios aice dè bha e a' ciallachadh agus thug an tidsear trod dha. Ach, mar a thuig i cùisean, bha tòrr dhaoine mar sin. Cha robh an còrr mu dheidhinn. Gu dearbh, chuir e beagan iongnadh oirre, ach cha robh e a' cur dragh oirre. B' e Chris am bràthair mòr a b' fheàrr san t-saoghal, agus ma bha esan homosexual, cha robh càil sam bith ceàrr air sin. Laigh e na leabaidh, agus thàinig an cadal gu luath. Na h-aisling, bha e na sheasamh air còrnair sràid ann am beul na h-oidhche. Bha uisge-mìneach a' tuiteam gu socair air na rathaidean 's na togalaichean, ach bha ise tioram. Duffle coat tiugh ga cumail blàth agus ad mar trilby a' falach na sùilean. Na pòcaid, bha camara. Bha eucoireachd anns an togalach ghorach air taobh eile na sràid. Bha i a' feitheamh ris. Cha robh i buileach cinnteach dè bha e a' dèanamh, ach b' e ise an detective a gheibheadh a-mach. Dh'fhairich i rudeigin ga coimhead. Thionndaidh i agus chunnaic i cù beag le sùilean cruinn uaine. Thog i e agus chuir i na pòcaid e. Bha e air chrith, ach ann am blàths an duffle coat, cha robh fada gus an do chaidil e. Bha an doras a' fosgladh. Thug i an camara às a pòcaid agus sheall i tron uinneag. Bha cumadh an eucoirich ri dhèanamh a-mach san dorchadas. 'S e fireannach a bh' ann. Bha a cheann air a chromadh, ach chì i gun robh alt goirid. Las e an doras air a chùlaibh agus thionndaidh e. Stad a h-anail na slugan. Laigh solais bhuidhe lampaichean na sràide air aodann, agus stad e a' sealltainn mun cuairt mus do dh'fhalbh e, a cheum sanntach a-mach dhan oidhche. Chan fhaca e Milly. Bha Milly math air falach. Ach bha ise air fhaicinn-sa. Leig an cuilean beag na pòcaid mearan. Sh, thuirt i, ga shuathadh. Coimheadaidh mise às do dhèidh. So there you are. Those are some extracts from my novels, which were written quite a long time ago now, and I'm working on a new novel for adults at the moment, so hopefully there should be something new coming fairly soon. But it's been really lovely to go back over those pieces of writing and to look at them with fresh eyes. I think you always notice things that you maybe missed, but it's very nice always to just come back to that work. So thank you very much for taking the time to listen, and I hope you enjoyed it, and thank you very much to Irish Pages for inviting me to take part.